Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Jardim Misa Tasi Tolu Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho progresu konstrusaun jardín iha altár misa Tasi Tolu Dili. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene katak iha loron 10 fulan Setembru tinan 2025, sei kompleta tinan ida vizita Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste. Papa Francisco mai vizita Timor-Leste iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024 liubá. No tinan ida-ne'e kompleta ona tinan ida. Atu memoriza ka atu hanoin hikas tinan ida vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste, governu servisu hamutuk ho Igreja Katólika sei selebra misa agradesimentu vizita Papa Francisco nian mai vizita iha Timor-Leste. Tanba ne'e relasiona progresu konstrusaun jardín misa iha Tasi Tolu Dili nian, antes selebrasaun misa ne'e realiza. Tuirmai ha'u sei halo entrevista ho enjeñeiru kompañia Roman ASM 3 Unipessoal LDA, señór César da Silva. Enjeñeiru bele esplika uitoan kona-ba progresu konstrusaun jardín iha altár misa Tasi Tolu nian ne'ebé kompañia Roman Unipessoal LDA ne'ebé daudaun halo hela konstrusaun? Di'ak, progresu temporáriu ita atinje ona 35%. Tuir planu projetu ne'e, projetu, títulu projetu maka konstrusaun jardín altár Tasi Tolu. Ita hahú iha inísiu fulan Juñu. Iha target ne'e ita tenke ser finaliza antes selebrasaun un anu ba vizita Sua Santidade Papa João, Papa nia vizita iha ne'e. Maibé tanba ita haree iha durante prosesu ne'e iha sei iha atividade ruma ne'ebé presiza hanesan halo revizaun ruma, depois mak foin bele hahú ne'e implika ba nia target atu finaliza ne'e, implementasaun ne'e, kompañia deside finaliza uluk parte segmentu ida-ne'e, para bele segmentu ida-ne'e mak hanesan kadeira, saida, konstrusaun ba jardín, kadeira, orsida sei iha be, saida, plantasaun ba área verde sira. Ida-ne'e target ne'e hakarak antes de misa ne'e tenke ser 100%, 100% tenke finaliza. Maibé ita-boot sira haree daudaun nia progresu servisu kuaze seidauk hotu, maibé ami buka alternativu, buka meius para nune'e iha loron sei iha loron hira ne'ebé ami sei iha, ami bele finaliza para wainhira segmentu 1 ne'e para bele iha to'o tempu be halo selebrasaun ne'e sarani sira no bele partisipa ho di'ak. Ida tan projetu ne'e nia owner mai husi Ministériu Planeamentu Investimentu Estratéjiku, depois halo supervizaun másimu no preparasaun buat dokumentu buat hotu-hotu ne'e husi Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, ADN, mai kompañia, ami-nia kompañia AS, Roman AS M3 ne'e maka halo implementasaun. Hanoin? Iha segmentu 1 ne'e, mais ou menus kadeira hira no jardín, mais ou menus hira maka sei instala iha segmentu 1? Iha segmentu 1 ne'e ita sei instala uluk ne'e kadeira kuaze mais de 150. Maibé kuandu halo ona saida revizaun, ita, oh, la, kadeira nafatin. Kadeira nafatin ita nia espasu ne'e maka redús fali, halo revizaun, halo redús fali. Kadeira totál iha ne'e, saida, 144. Ne'e segmentu 1 ho 2 ne'e? Lae, 1 de'it. 1 de'it. 2 ne'e seidauk ko'alia. Nia ita-boot sira haree la, ita bele haree direita ne'e kadeira nia pozisaun ne'e, nanti iha ne'ebá ne'e mínimu ema na'in-tolu bele tuur. Se ema isin-ki'ikoan karik bele mais husi na'in-tolu. Ne'e metru hira mais ou menus? Nia naruk 1,50. Ou 2 metros, nia naruk. 2 metros, ya. Nia naruk. Ya. Ne'e konstrusaun, ne'e uza simente hotu de'it ka ba kadeira ka? Sin, sin. Kadeira ho jardín sira, konstrusaun utiliza betaun armadu hotu. Sin, halo, saida, pouring konkretu. Enkuantu ba konkretu. Segmentu dois nian, bainhira maka hahú ita haree katak projetu ne'e liu ona data implementasaun? Ida segmentu segundu, depois ita haree depende ba owner project, husi MPA. Depois ita finaliza ida-ne'e oinsá, depois maka ita foin haree fali segmentu segundu. Tanba ne'e kan pakote ida, cuman haree ba tempu badak, entaun ita aselera uluk segmentu primeiru. Segmentu dois ne'e sei kobre kadeira hira, mais ou menus? Segmentu dois ne'e nia la'ós modelu hanesan ne'e, nia, ita sei instala gazebo, orsida ita bele konfirma iha layout ne'ebá, gazebo sei bentuk hanesan uma oan ne'e. Iha modelu hanesan saida, modelu hanesan palku ka. Ida-ne'e ha'u hanoin ha'u seidauk bele esplika kle'an liu. I kona-ba ne'ebá tanba ita sei fokus hela iha ne'e to. Ida. Maibé, saida, depois de ita-boot sira na'in ba projetu ne'e mak MPA. Depois de haree ba progresu konstrusaun, karik MPA mai halo akompañamentu, karik sira fó ona ba xamada ruma ka oinsá atu aselera projetu? Durante inísiu mai servisu sempre iha koordenasaun. Kuandu husi ajénsia ADN sira sempre halo komunikasaun i depois hakarak aselera servisu ne'e iha inísiu de jullu ida hanesan ne'e, ne'e sempre iha koordenasaun no komunikasaun ida ke intensivu uitoan, tanba ita haree ho tempu, lójika la. Ne'e, husi ADN sempre mai halo supervizaun ne'e uma semana ne'e dala ruma três vezes hanesan. Depois ami komunikasaun hanesan indireta ne'e, ne'e loron-loron komunika. Buat ruma hanesan rápidu, só buat ruma presiza muda ka oinsá, oinsá, ami halo komunikasaun intensivu hela de'it, ne'e para servisu ne'e hanesan koordenadu para ita bele hala'o servisu di'ak hanesan. Liga ho ninia kustu sira-ne'e, karik daudaun ne'e kustu ba projetu ne'e rasik oinsá? Ligadu ho montante kustu ba projetu, tanba projetu ne'e projetu emerjénsia, kona-ba nia kustu sira-ne'e orsida ita-boot sira bele bá halo, saida, komunikasaun direta ho MPA, orsida sira sei halo esplikasaun ba valór montante ba projetu ida-ne'e. Maibé ita hatene katak projetu, ita garante katak projetu ne'e bele aselera ka bele termina iha tinan ida-ne'e? Ho kompañia, husi hanesan reprezentante ba kompañia, ha'u optimista katak ami bele aselera servisu. Iha aselera servisu para bele garante katak tinan ida-ne'e fim de dezembru ne'e ami bele finaliza tomak. Relasiona ho misa ne'ebé sei selebra iha Tasi Tolu iha dia 10 fulan ida-ne'e. Ka daudaun ne'e mós, foin lalais mós governu mai halo inspesaun ba fatin. Karik governu husu ba kompañia atu aselera projetu, liuliu ba konstrusaun jardín ne'e oinsá? Governu ko'alia ona buat ruma ho ita-boot sira? Relasaun ho ida-ne'e ha'u foin daudauk ami hetan vizita husi ministru estatál. Tanba ne'e kan ministériu estatál orsida kan nia koordenasaun ne'e ho owner project MPA. Jadi, sira sei komunikasaun ne'e oinsá sira husi ministériu ba ministériu. Depois maka orsida husi MPA, husi ADN mai koordena fali ho ami. Ne'ebé kona-ba be interligadu ho be, saida, be ministériu, por ezemplu, estatál, ho be MPA ne'e, orsida ne'e koordenasaun entre ministériu. Mai fali kompañia ne'e, ami kan rona husi instrusaun, orientasaun servisu sira-ne'e husi MPA liuhusi ADN. Hanesan ne'e. Liga ho projetu konstrusaun Jardín Verde iha altár misa Tasi Tolu. Ba tuir dezeñu katak konstrusaun Jardín Verde iha altár misa Tasi Tolu ne'e iha segmentu rua, daudaun ne'e iha segmentu ida besik finaliza, no segmentu rua hahú ona, maibé daudaun ne'e foin atinje pursentu 30 resin. Tuir kontratu ne'ebé kompañia Roman estabelese ho governu liuhusi MPA, na'in ba projetu ne'e, katak projetu ne'e hahú iha fulan Juñu tinan 2025, no sei termina iha fulan Agostu tinan 2025. Maibé ita haree katak projetu ne'e daudaun ne'e seidauk termina. No sei iha prosesu kontinuasaun ba konstrusaun projetu ne'e rasik. Tanba ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.